COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Ninhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok mo na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagin ka, basta kita natatanyo, kita piling andam. Nagenyo na balang. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Allo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9, sagkod alas 10 nin aga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Riondanga, Urulay Banwaan. Mga tugang, uya na ang Urulay Banwaan. Diyos pa rin na Sabadong pagkaaga mga tugang. Again, welcome sa programang Anagangunyan. Yaon na kita mga tugang sa Urulay Banwaan. Petsa 22, bulan na Enero taon 2022 mga tugang. Ako po sa inyo mga kaibanan, Allen Riondanga. Live kitang nadadalan sa Naga City Government FB page, Anagangunyan News FB page, as in live na nadadangog sa 100.5 Idol FM, as in 89.5 radyo natin. Mga tugang, dispensa po na kita po na nahurita garo nadakop kita ning aray tiis tabi Johnny. Ano? Talagang dain ako makakangga kaning lamang loob napaksiw. Abaan ng kulog kaya ngunyan nakainom kita ning sala sa oras ning naproxen sodium. Talagang party naman garo talaga ni kang nagkakaidaday. Mga tugang, arog po kan sa tuya pong naipost udma, mga kaibahan ta po ngunya na pagkaaga. Iyo po an sa tuya pong pamayo kan Housing Settlements Development Office. Housing and Settlements Development Office. Ini po si dating Urban Poor Affairs Office o UPAW. Ini po si dating opisina. Kailan pigpangaranan pong panibago. As in upgrade sa indang mga function, igwa pong ordinansa na papakarhay an opisina kan UPAW, asin po ngunyan iyon na ang Housing and Settlements Development Office. Mga tugang, si mga nagaantabay sa radyo, baad po pag alas 10, mapuputol kita sa ere, alagad po digdi sa tuyang FB page, mapadagos po ang sa tuyang Urulay-Ulay. At ang arig pong tukaron ang manungod po sa Urban Poor Program kang Syudad ding Naga. Mahalaga ini mga tugang, tangarig dulungan niya tong maaraman. Ano ba talaga ang proseso? Ano ba talaga ang mga kaipuhan na dokumento? Ano ba talaga ang mga pwedeng giribuhon, ngarig kita, or masasabi ta kung kita ba qualified sa inaapod na Urban Poor lot allocation na pinagtatao po or
provide kan gobyerno lokal kang naga. Aramon ta din, ano ba ini libre? Ano ba iniyo pigbabayadan? Ano ba iniyo gura no baga ini? Ano ang lote kung igwa maning dapat bayadan? Iyan mga tugang sa tuyang aaramon ngunyan kaibahan an pamayo kan HSDO Engineer Rolly Campillos. Sir Rolly, good morning po. Good morning tayo sa imong Allen asin sa mga tagainan nyo sa imong programa. Opo. Sir Rolly, siguro antes ka itong proseso kan manungod sa pag-apply. Aram mo kaya may nadalan kitang ano baga ini garo sarong video man na garo pinagsasabi na igwang pinapakumple sa indang mga requirements para sa indang makakuaning maging beneficiaryo katong urban poor program kang syudad. Alagad siguro bago yan tabi engineer, mahalaga siguro maaraman ka mga parahinan nyugta. Primero, pinag-ayos ang sa imong opisina ngunyan. Igwang bagong ordinansang pinagpasar, pinag-upgrade ang sa imong opisina, pinagpakaray si mga posisyon. Kumusta sir ang ginibong ini? And ano ta ginibo ini ngunyan kang gobyerno lokal kang naga na pinagpakaray si sa imong enot garo may mga bagong posisyon na pigralaag sa imong opisina. Ano ini sir ano ang rason kunta daw ginibo ini kang syudad? Ayo. At siguro balikan ta kung paano naging sarong department ang samuyang opisina. Dati pa ang samuyang opisina inaapod ka itong Urban Poor Affairs Office. Ini po sa sarang division under the City Mayor's Office. So katong 2010, 11, nagkaigwa sarong ordinansa na kung saan pig-elevate si status ka sa mga opisina as in gini mo na sarong full-fledged city department. So, gini mo po dahil sa bako sa naman sa Urban Poor na sinaging trabaho mi sa opisina, idinagdag na sa mandato mi ang pag-asikaso kan si mga kapakanan kan si mga empleyado kan syudad may pangharong. Kaya po baga itong city housing projects nagkapir na duwa dahil sa parting del Rosario, kami na sinagahandle and ining masuda sarong housing project pa sa mga empleyado dyan sa Barangay Carolina, kami magire-mahandle. So parte sa mga nadagdag na trabaho kan sa mga opisina kang na-elevate kami. Sir, ano yan? Kadto dakulon mga garo ang pigrarasom ka ito kang upaw ngunyan HSD una enot garo kulang su empleyado, kulang ata su mga posisyon para sa sarong departamento para makapag-deliver kan talagang expected output sabi nga ni iba kayan di man nga pwedeng si lang yang hagad ding resulta na mayo man ngayang balang pinagtatao kumbaga madalagang kanya sa gera yaon nga si Badil daing bala kumusta sir ngunyan sa upaw na ano na ba na fill out na ba si mga bagong mga posisyon, naka-open na ba ng mga panibago o nasa proseso pa kamungunyan? Po siguro maintindihan kang mga parahinan nyo. Nakatong panahon na naglaw ako dyan sa Urban Poor Affairs Office pa kato. Siguro mo katong panahon, dahil nga ni ma-20 ang proyekto mi kato. Dahil nga siguro mga 12 lang o dahil mga 15. Oo. Pero mas dakol kami kato. May sarong panahon dyan na lampas kami sa 20 empleyado kang opisina. Pero ang proyekto mi kinakabutan, Mas dikit. Naglawig po si panahon, nagdakol si proyekto mi, pero po si tao sa opisina nagdikit. So nag-ina po. Kaya po dahil kami nakakalamagduman sa proseso na dapat nadakol ang matrabaho mi dahil dakol naman ang proyekto mi. So nadidipisilan po kami kadtong panahon na ito. So nagpapasalamat pa ako ngunyan na dahil sa na-elevate si opisina mi, bako na siyang sarong department, bako na siya sarong division, naging department. And sa ngunyan po na panahon, sa panahon po ni Mayor Nelson, tindugutan po kami na magkaigwaning kadagdagan ng mga yung tao and posisyon, bagong posisyon sa opisina. Ini po dakulang tabang sa samuyang opisina, lalo na sa pagpadalagan ka sa samuyang mga proyekto. Dahil may mga tao ng ako mismo,
katawan ning mandato nakaputan ang sarong proyekto ini asin padalagano ning husay base sa mandato sa samuyang opisina. Usabi may tao ng makabot kang sarong espesipikong programa o proyekto na siya may liability sa bagay na yan. Bawal po ka to, gabos aros na si sentro lang sa kuya. Correct. Di po baga. Oo. Mas ba dipisilo naman, dakulo na kaming programa, proyekto. Lampas na po yan sa, sabi ko na, ang proyekto po kang sa muyang opisina ko na kinakapatan, nasa 68 na. 68. 68 na. Hali sa 20. Yan sa less than 20. Less than 20. Oo, sige po yan. Sa Pero six- sir, kadto baga ang perming kuyan ay haluyon ngayang mapakaray ang ang ano yan, ang mga papeles kang daga tama ngayang surveyor, mayo ngayaning mga technical people. Kumusta sir? Na igwa na ba kita kay ngunyan o nasa proseso na kita ngunyan dahil nga nag-upgrade si opisina? Naka-hire na ba kita? Actually po, nag-hire kami ng sarong genetic engineer. Siguro mga 2 years. May genetic engineer Oo, na. 2 years ago. Pero ito nasa casual position pa sana siya. Okay. So ngayon sa inagad ko mga bagong plantilla positions, nagkapera yan. So uga na naman kong biglag na engineer to, pero dapat genetic engineer siya. Okay. So, So, parte ini katong pag-upgrade katong serbisyo kan opisina. ayun, pag-upgrade po. Oo. Sir, ngunyan may sabi mo 68 na ang mga proyekto 68 na ang mga bagong proyekto kang syudad manungod sa Urbanpur. Siguro sir bago duman sa mga detalye, kumusta nagka-regular ta na ba su mga titulo ninda, su mga proseso man giraray na pigahasi tatabay mga dai pa na aareglar na mga bayadan siguro. Siguro igwapang mga problema sa possession o itong pagpapatitulo katong kainteruhan kang propiedad. Iyo pa ba din ngunyan ang satuyang pig-aasikaso? May party na yung pinabig-asikaso, pero po, ang iba po digdiyo, tapos na. So sabi ko, tapos na, ang lugar, marena ang kamugtakan, si mga titulo kan si mga lote, yaon na, and inaalat na lang si pagbayad kan si mga beneficiaryo ta, kan si lote na ogo pa rin na, o inaward siya na, para makuha naman na si titulo. For example, alimbawa, inibagang inabutang Mitra Piña Francia. Po bag dyan sa may... Pag sinabi ta Sir Mitra, ito ni yung dating propiedad kang simbahan. Yan. Gali dyan sa may Evangelical Church, abot yan naman sa may San Ramon. Puro ito po Bagayan City are under the socialized housing program. So, ang mga titulo kang kada lote po dyan, na po. Almost 90% na nakuha kasi mga beneficiary dyan, ang saan ng titulo, tabarayad naman. Ang panduang pinakadakulat ang programa, proyekto pa, ito bagang Green Valley Subdivision sa Pacol. Ito inabot na Pacol Resettlement Site. Lampas po ito sa 20 hektaryas, lampas sa 800 na lote ito. Ngunyan po, titulado naman po, gabos ang mga loting ito. Ngunyan, si mga nakabayad po naman, katawan mo ng deductible, then si titulo, nakuha naman nila. Sir, kaklaruhon ta. Igwang mga nagpapara ruluwas na ini ngayang Urbanpur program garo itigpa para panausan na kang syudad lalo na ngay pag madali na ngayang eleksyon. Sir, pagkaklaro, ano ang Urbanpur program kang syudad? Ang pag-aalokar ning lote, may bayad o libre? Po. Kasi po panahon ni Mayor Jess, ex-Mayor Jess, sinasabi mo na ang mayong libre. Po. May bayad po yan. Pero pambayad ka yan, bako itong bayad na garo ka nagbakal sarong private developer na mahalon. So ang binabayaran po nila dyan, dikit man sana. Kung ano po si pakabakal takandaga plus additional expenses Development cost. o development cost, iyo man lang yung pinapatong ta. Po. Hababa po naman dahil kung sa luwas ka nagbakal sa sarong private developer, mahal yan dahil ito bagang advertisement cost din dahil dinadagdag pa dyan. Sir, ehemplo siguro. Apa. Ehemplo, halimbawa, ngunyan, ano ang baagutang ngunyan na Urbanpur program and sabihin tanang nga baga, ang normal mga 60 square meter tama 60 square meter, 50 square meter. Nasa average pong nasa 50 to 60. Pero po ang average po talaga depende po kayo sa lugar. Depende sa lugar. Ano ba po dyan sa Ispo ko, sa Sabang, ang average lot size po dyan is 30 lang. 30 lang. 30. Halimbawa po sa may parte kaning Liberty, sa may Carayan,
40 yan. Sir, halimbawa, Liberty. Liberty. Tayang baga, pigpakareta pa lang dyan sa Tinampo. Si Pagduman Liberty sa, Roads, sa lugar Liberty na yan. Road, oh. Kung ang sarong 40 square meter sa sarong private developer, mga gurano yan. And dyan sa Liberty, mga gurano man, ang on the average, ang binabayad kang sarong... Duman sa kabilugan kang lote siguro. Ayun. Kung sa private developer po, kung 40 square meters na yan, 40 square meter area ang iyan, sabihin na bagang sangon yan, 8,000 lang kada metro kwadrado. Kada metro kwadrado. 8 times 40. Dito 40. Oo, 4 times 8 di... 3,000, 320,000. 3,000 no, Mhm. 320. Sa tuya, pira lang babayadan ninda. Sa tuya po, less than 50 man lang yan. 40 lang, 40 lang. Di ko yan. sabihin, nagpapatak lang ng pira, 800. O, dahil- Pira. Mga 1,000 plus per square meter lang. Oo, mga mapatak lang sa araw ko yan. Less than nga ni, tas siyempre, may mga party na, dahil naman pinapabayad. Garo na susubsidize na naman sa ibang party kang gastos. Ito, halimbawa, ang patinampo, dito naman pigkakarga sa inda. Ito, pati ng pumpalaog, dito naman ikargahin sa iya. Mhm. So, Sa mas inda. lote kang daga ang Oo. pig-recover ta lang si cost of land banking. Yeah. Yan. So, basically, sir, ang sinasabi ta lang, para po sa kaaraman kang gabos ng mga taga-Naga na siguro si nag-a-apply, as in ma-apply pa, tapag ulayin ta sa sunod proseso, bako pong libre ang urban program kang syudad. May bayad. Yan. Si serbisyo, libre. Pero ang daga, may bayad sa city. Yan. So kung sabihin sir kang serbisyo libre, halimbawa si mga surveying kumbaga Oo. pig-subsidize yan kang syudad. Kami na kayo, mayroong problema Sinusubsidize yan kang syudad. Parte kang babayadan muna lang siguro si daga siyempre binakal mo niya kang syudad. Parte kang pag-develop ka yan. And pagparehistro siguro. Oh, Kato si mga titulo. Kasi si mga costa, normally pag inagi mo na yan sa private developer talaga, lalo na kung igwang mga tangunyan baga, dapat igwa kang lisensya kan pag-develop kang sarong lugar. Ako nga ni sir, baka ang 40 square meter, mga 400,000 na yan. Yan loteng Pwede. yan. Ang pinakabarato digdi yung socialized housing, pangaranan ta siguro si Deca, nagpapatak mga 400 ang mga 380 ang 40 square meter So harayoon man talaga. Pero sir, ini ang kwenta diyan. Klaro may bayad, bako usang libre. Ang hapot mo niyan sir kan sarong taga-Naga. Paano man nga sir ako pwede maka-apply? Ay po. May proseso po pag-a-apply. Kasi May may mga proseso. requirements po na dapat mong i-submit. Hindi po mga requirements na ni, bako ni sinabi ko sana, sinabi kang opisina mi. Kundi po, nasa sarong ordinansa Mhm. na may IR na araw kanina, dapat yun ay mga isabit mo mga dokumento. Mhm. Oh. Ang ordinansa po ito pong inabot tangkan tabay sa kasuhan Ordinance of 1998. Tapos po, si implementing rules and regulations sa itong programang ito, yan po duman si mga resikitos na dapat mong isabit kung ikaw po ma-apply pa sa naning daga. So, Sa Samuya. halimbawa sir gusto ko ngunya mag-apply ning daga. Maski di pa sir ako ready kumbaga bago ako mag-asikaso ka mga titulo. Ano dapat itong basic na dapat masasabi ko, ako qualified ako. Po. Ang saro pong basic o essential requirement na inahagad mi, ito po bugang barangay certificate of residency. Na mapahiling na mananggad, residente kang barangay na yan, o sabihin tanang, talagang taga-Naga ka. Taga-Naga ka. Kabaka halimbawa, bawa ka man taga-Naga, hindi ka mo pwede mag-apply sa programa tama. din Mhm. po. Ang pando po, dapat po, butanti ka sa Naga. Ito yan ang mapatutuog, ika talaga, residente. Oo. Sa kapatay iyan, nagpapalit na, ikaw may pakiaram kung ano man ang programang pinapadala kang gobyerno sa Naga. Nakikibali ka sa... Ayo, Kuya. iyan ang apod na nga ni kayan, iyan man si social kuyan mo, social responsibility mo, ang dapat ang pagboboto kabali ka, Kabali not ka. necessarily ang bubutuhan mo si May mga sinasabi kaya, Oo. non-partisan kami sa bagay Oo. na iyan. Kung sumilang na, dapat butanti ka lang sa Naga. dahil dapat may pakialam May ka pakialam sa sa- governance kang Naga, Ayan, correct. ayan. So, Ason po dapat, mayo kaning pagsasadiri, mapahiling mo na kang pagsasadiri sa law kang Naga, sa Camarines o sa iman na parte kang Pilipinas. Pagsasadiri ng daga.
Gusto sabihin, sir, from iniyo, pagkasadiri at the time of your application. Yes. Dahil Yeah. ka pwedeng may pagrurugaring halimbawa. Example ko sa diri ko. Kung mag-apply ako ngunyan dahil igwa na akong daga sa karangahan, dahil ako pwede mag-apply. Dahil ka pwede mag-apply. Dahil mahiling ko yun naman eh. Pag sabi kong, pag nahiling ko na, dahil ka pwede, dahil igwa ka na nakaristong pangaran sa emo, dahil mina-accepta ron ang kuya, no, ang application mo. Diba? Dapat pati dated yan, ha? So, sabi, So, halimbawa, ngunyan pag-apply ko, dapat, halimbawa, ngunyan nga baga January 22, kung sa Lunes nga muya akong mag-apply sa imo, dapat ining peryodong iniyo, mayo akong nakareason daga sa ko. dapat, may nakaristong sa emo. Ayun. Ngayon, paano ko yun saan ko yun mahihiling? Siyempre, papakunan ka ng Certificate of Aggregate Landholding sa NAGA, kung sa NAGA, dahil kabali to sa requirement. Sa inyan, sir, kinukuha? Sa City Assessor's City Office. Assessor's Office. Itong sa probinsya, itong sa certificate sa probinsya, di man man kukuha sa Provincial Assessor's Office. Certificate of Aggregate Landholdings man yan. Sa intirong Pilipinas, sa Mayo Magitang Pagi, para maaraman yan, ma-affidavit ka na lang. Kung ako siya, masabi ka na ako, si Juan, Mayong sasabi na pagrurugaran. mayo akong pagrurugaran sa inman sa Pilipinas. Yeah. Apuera kayo, sir, ano pa ang... May hinahagad ba kitang dapat tius ka? Daiman? Actually po, ang programa nagsasabi, may minimum kwensya, monthly income na dapat mo. Minimum monthly income. Oo. Kung sabihin yan, dapat, ako lang ang income, family income para po makapag-apply ka sa Gusto programa. sabihin, dahil man tiuson kang maray na dahil kang kakayahan magbayad. Oo. So, ano sir ang minimum family income dapat? Si Pixet kang Neda? Oneda? Oo. Itong Itong inapod na, ano yan, igwasindang garo poverty nasa threshold. 18,000 na tungon yan eh. O, dapat So, monthly dapat income mo yan. Monthly income. So, dahil dyan dapat maglang kaw. Ayan yung maximum pala. Dapat yun ang maximumin. Dapat ang minimum ko, siyempre kabali ka. Gusto sabihin, kung ako, let's say nga, nag-peg ang NED ng 18,000 per month, kung ako mag-sweldo ng 20,000 per month, dahil na ako dyan pwede. Dahil ka na dyan pwede. Dahil ka na dyan Dahil pwede. ang income nindo is more than that amount. So, Taini man ang nagsisiguro na dapat, kaya nga socialized housing, so mayong kakayahan makabayad, mayong kakayahan makabakal duman sa may, ano yan, sa mga developed properties, makabakal digi sa syudad. Okay. So, klaro yan mga tugang dapat itong income threshold na inaapod, Yan. dapat laog ka duman. Laog ka duman. So, kung 18,000 ngunyan ang sabi kang NEDA, 18,000 ka lang. Pababa. kababa. So, halimbawa, pag nag-income akong 6,000, pwede ako mag-apply. Pwede. Basta may akong propiedad. Ayun. Saka, dapat talaga, at least may income ka. Paano ka mabayad sa daga kung mayo ka man talagang income na nakukuha. Yan. Mga tugang, mabuelta kita digi sa programa, pag-uulayan ta, proseso. Proseso. Duman po sa mga nakaantabay sa 100.5 FM, baka po magpaaram na kami duman sa programa sa radyo, saka sa 89.5 radyo natin. Apuera na lang po kung tatawanan kitang panahon ka sa tuya mga partner radio stations na mag-live pa. Pero po duman sa nakaantabay sa Naga City Government FB page, Anaguyan News FB page, mapadagos po kita kang urulay. Ang pag-uulayan ta po, detalye, ano baga pa ang mga requirements na kaipuhan, proseso kan pag-apply sa urban program kang syudad. Iyan mga tugang sa pagbuelta kan Urulay Banwaan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Aulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10 nin aga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Riondaga. Urulay Banwaan. Mga tugang, buelta kita, digi sa tuyang pag-urulay-ulay.
alas 10:03 na mga tugang ning pagkaaga, kiba ng Tagiraray, Engineer Rolly Campilios, pigulay ta mga tugang programa sa urban kang syudad. Paano ngunya pag-ulay ta mga tugang para mas klaro sa gabos, sir, ano talaga ang kaipuhan na requisitos? Ano itong listahan ka mga requirements? Tangarig magiyahan taan sa mga paraan tabay na one, singmuyapang mag-apply o ito nakasabit na sa indo kang mga requirements na ay baad nga kulang pa si sa kuyang na-submit. Kaya po ang ko pala ining i-comply. Yeah, po. Ang mga requirements po na dapat i-submit, yaon po yun sa IRR, kantabay sa Kasuhan Ordinance of 1998. Under Rule 3, Section 7, kang IRR po. Yan po, hindi. Barangay Certificate of Residency, number 1. Number 2, Voters Affidavit or Voters ID. Mhm. So, pantulo, income tax return or in the absence thereof, affidavit of income. Mhm. So, Normally sir, pag income tax return, nakuha ka ni sa BIR. BIR. Okay. pag Mayo, alin mo, kataknan baga nag-apply sa Muya, Mayo man talaga. Dahil man talaga Fixed, nag-file ng file. BIR. Talimbawa Affidavit. kung nasa informal sector, nagpapartitinda ka man lang nga dyan ng bulasog sa sentro. Basically, Oo. man yan ng BIR eh. So, affidavit of income. Yes. Yeah, okay. So, ang pangapat, itong Certificate of Membership to the Urban Poor Organization or Affidavit of Undertaking that she will join and be a member and abide with the Constitution and bylaws of the homeowners association in the resettlement area where she will be resettled. Gusto sabihin Pero kanyo, later na yan, sir. parte nito, affidavit man lang actually ini. okay. Gusto sabihin gani, kung dahil ka man member ko sa asosasyon, nag-apply ka, pwede kang mag-affidavit na kung alimbawa mariresettle ka na, kung ano ang existing duman na urban poor association o organization, mabalik Makuyog ka. Makuyog ka mga palakaw nila. Panlima, any certification from city and provincial assessor's office and the register of deeds as to aggregate land holding. Hindi nga na po bagang, ang pigsabi ko lang sa bago, si Dua, sa city and provincial. Hindi nga na po bagang sa sa ROD. So, dahil minawan ng required, masakiton minsan ang mag-aakukuha ng mga Correct. kuha nga dyan. Oo. Sa bagay baga sir, sa assessor, basically, kung anong record ko nasa assessor, yung Iyo nasa man record ko oo. nasa ROD. Usually, arwi ka yan. Mhm. Minsan nga, mas maray pa si record din dahil mas nga ito untitled property naka-record sa enda. Ayun ta may may Tax tax declaration. Oo. Sunod ito bagang affidavit that he or she does not own any real property in the Philippines or within the Philippines. Mhm. And uga pa itong saro pa, certification of non-availment of housing loan from Government Service Insurance System, Social Security System, and Pag-ibig. Pag-ibig. So, tulong opisinang ini. So, alam ba sir ako, so kayo po ako magduman sa SSS, mahagad akong ops, dahil ako nag-apply sa Indoning loan para sa housing. GSIS Human or Pag-ibig. So gabos iyan dapat tulo, igwa akong certification na may akong loan sa bagay kung may loan ka man nga, di gusto sabihon, may housing loan ka, di may daga ka, may harong ka. Pero mariban ka ni halimbawa. Dahil man siya katrabaho sa gobyerno, di ba ko siya GSIS member. Mamo siya trabaho sa pribado. Di man siya Ambulance SSS vendor number. na siya, di man siya SSS minsan. Kaya, so dahil man siya mabayad ng Pag-ibig, pinapa-affidavit mo na lang siya. Na talaga siya housing loan. Okay. Ito dahil common sense naman yan sa kuya. Siyempre dahil Oo. ano man ilolo niya sa SSS. Kaya Ano man ilolo niya sa Pag-ibig. takon dahil man siya member. Tama. So tapos, ang balik kadagdagan na lang po din na dinagdag ko, dapat po may retrato mo na mag-agum na nag-a-apply. Sir, kaklaruhon ta. Di ko sabihon, pag ika-single, di ka pwede mag-apply. Actually po pag single, pag napatunay mo na head of the family ka, ang pagpatunay ka yan, dapat may ITR ka sinabmit, nakalagduman, head of the family. So maski ka daing agum, pero ika ang nagsisirbing head of the family, Yeah. ika pwede ka mag-apply. Okay po. Pero normally, mag-agum ang nag-a-apply. Yeah po. Yun talaga yung dapat na mag-agum. Maski di po ka mo kasal, may mga nag-aaral ka na dahil man kasal. Correct. Yung sabi mo kayan, para partnera lang sinda. Mhm. Kailan may aki na. May Kailan aki na. Kumayo man ning kadipisilan sa kada saro na magkuha ni affidavit of cohabitation, pinapakuha mi yan. Mhm. Para at least pa sa amin may talaga, sinda talaga, biyo na
na nagsasaro. Nagkasaro. Bilang sarong Oo. mag-agom. Pero sir, kuya niya na, cohabitation na dapat mayong legal impediment. Yan, Tabaad, nagkasaro sinda, ito pala si lalaki Kaya nga, may sabi ko, kasaruan man na dati o may agum na. Yeah. So, di mangyari sinda ma-qualify. Oo. Kaya kung magtawan man silang award, ang pangarang kayan, duwa sa babae, saka sa lalaki, bagaman. Yan. Talay man sila kasal. So, kakalaruhon ta mga tuga nga, di man necessarily mag-agum. Ang importante, kung ika-single, dapat ika ang head of the family based on the income tax return Yeah. na pig-file. Okay. Sige. Paano sir kung solo parent? Solo parent, di may aki. May aki, oo. Yung nga, parent nga ni. Correct. Nakabali siya. Kabali siya. Oo, Okay. So, kung ika-solo parent, iyo manggiraray, papahiling mo lang na sa bagay may ID mo niya na may solo ID. parent, Member ka Solo Parent Association. Correct. So, iyan sir ang requirement. Ang hapot mo niyan sir, igwa na ako gabos ng requirements. Kumpleto ko na yan. Ready na yan. Ay, by the way, mga tugang hagad dumiinig kay Sir Rolly, ipopost mi man ini sa tuyang Naga City Government page tangarig ining listahan na ini maaraman tagabus tangarig magiyahan kita kan requirements, proseso. Sir, proseso kita. Kumpleto na ang gabus kong papeles. Paano gigibuhon ko? Kaipuhan ko bang magpasiring dyan sa opisina? Kaipuhan ko bang mag-agi pa kong kiisay-isay na tao? May dapat ba akong dulukon? O pag nakumpleto ko na yan, automatic, dyan ako sa opisina. Ano dapat ang proseso? Proseso po, araw ka may application form ka na haga doon. Naman sa application form na to, nakalagman po niya yung mga requirements na dapat mong isubmit. Okay. Okay po. Tapos nakalag po naman sa application form, si personal information din do, kasi pamilya mo. And may parte duman na makuha ka ng clearance o mapirma ka sa mga opisinang yaon duman. 4 po yan. Enot, Metro Peso. Tanong po tayo sa Metro Peso. Dahil po, may mga aplikante na may utang pa man dyan. Okay. So dapat po, i-clear mo na ang sadirin mo sa utang sa Metro Peso. So pag cleared na po ka dyan sa enda, napirma man po si Mr. Munguso. Mhm. Pandua po, didi sa DSWD. Ayan po. So may clearance man pong papapirman dyan. So may kumain ka man po dyan ng kautangan o whatever. So makiklear ka dyan. Ayun ang DSWD, ngunyan, igwa naman ng loan component eh. Iya po. Pantulo po sa local civil register. Yung mo sa ako yan, LCR ta. Diyan, mahihiling ko kung kasal ka o day ka kasal. Dahil pag day ka man kasal, di ka po dyan record dyan sa LCR. Kung kinasal ka sa Naga, siyempre dyan record, hindi talaga naman aking record duman na kinasal ka sa Naga. So dapat mag-provide ka po, kung kinasal ka sa ibang lugar, ng marriage contract mo, na i-attach mo dyan. Okay po. Pang-apat, City Engineer's Office. So, na-clearance ang dapat mong na may ka man pinag-ibong harong. Ito siyempre, maagi ka man talaga dyan iya sa po. Mahilig CEO. naman yan. Mhm. So, pag okay na po yan, sa una sa mga requirements mo, dapat po, isabit mo na sa opisina. Dahil mo na po pagpahalo yun. Baka po pag nagparapahalo ka pa kaya sa AMO, baka po sa ibang mga certifications yan, na pag-issue sa AMO, outdated na po yan. Dahil mo na po yan, So halimbawa, tatanggapon. sir, let's say nga baga nagparako ako kayong requirements kan 2021. 21. Okay. Anong bulan? 2022 na bangon yan. Anong bulan? Let's say kinuha ko yan mga May siguro, May 2021. Ngunyan ko palang maisasubmit. Pwede ba yan akuon? Sa buya po sa konsiderasyon, ako yan, lalo na, sa mo po ba kaya, ang barangay clearance, dapat po, 1 year po ang kuya ngayon, ang jury, kuya, abot yan? Nabalid yan. Valid yan. After a year, papabalik ka na po sa barangay na magkuha ka ng bago. So, dahil man sir nangulugan, na 2021 ko kinuha. Halimbawa nga baga, May ko kinuha ng 2021 ang barangay clearance ko. Oo. So, panagbalik ako dyan, let's say, nag-submit ako ngunyan sa imo ng January. Siyempre, bagong taon na naman ng ngunyan. So, basically, sa sinasabi mo, ma-expire iyan sa May pa man ang barangay clearance ko. Okay. Kaya pwede mo pa i-submit. Kung halimbawa, may mga iba pang certification kang kinuha, since napagkukuha itong halimbawa ng certificate of aggregate land holding sa, kung medyo haloy duman, natawa po kami yan ng halawig na panahon. Ayun. Insan nga inaabot na yung, dahil nagkaigwaman ng araw ka ng panahon na pandemic, mga 2 taon, bawa mo siya bagoon sa muya. So, pero pa importante sa ko, itong barangay clearance, dapat within 1 year.
1 year, may sabit mo naman yan. Mhm. Sumuya. Diba? Kami po, nagtatawag kami ng konsiderasyon dahil sa araw ka na nangyaring kamugtakan sa tuyang lugar, nagkagawang pandemya. So, basta sir, ang klaro sa tuya, igwang, kumbaga, may mga dokumento na kaipuhan talaga updated. Updated dapat. So, ang pinakakuyan dyan, barangay clearance. Barangay clearance po. Iyo, ta pwede man anggad na ngunyan, taga kararayang ka, ito pala luminipat ka na sa kanaaman. Ano? Baga. Ayo. Sa doon ka nag-start. Hindi naman nag-star. Ano? Maringani unyan ta 1 year na. Bakong dati sa dapat 6 months lang yan. Actually po, ginibuta po yan dahil nga na may mga ibang papeles na kinukuha sinda na nahaloy man ng pag-re-release. Within 6 months, minsan, pag stricto kami dyan, sa bagay na yan, baga po, dahil pa na-release si papel ng inagat sa ibang opisina, Expired na. expired na si barangay clearance niya. Oh, Kaya po, correct. ginibuming 1 year. Tapos sa ibang opisina po sabihin na ng MNWD, 6 months lang po yan. Oh. Ang pagkaaram ko 6 months lang. After that, makakuha naman sa morning certification. Sign na po. Kung mag-apply sa MNWD. Sa MNWD. Ng tubig. Anong nabulan lang po. Kami po ginibuming 1 year. Ang aram ko talaga sir sa documents, mga documentary requirements, normally 6 months eh. 6 months yan. Maski nga ni ang barangay clearance, 6 months lang talaga dahil ang requirement nga di baga sa pagpaparehistro, dapat at least 6 months resident ka kang sarong lugar for you to be able to be registered. So garo yan ang pigbabasihan yan, ang benchmark for registration. So pag nasabit ko na yan sir, paano ko maaraman na igwa ako or qualified ako or igwa akong pwedeng makuha? Po. So ipo-process po iyan and kaysa mo yung opisina. Pero ang final determination po na kung pwede ka na maging beneficiary, bako po sasabi ko yung opisina, magi pa po yan sa board, housing board kang naga. May housing board. Oo. Gusto sabihin po, kami lang po ma-endorse base sa sinabit mong papeles, base sa magiging validation may. Tapos po, isabit mo sa housing board na ini po pwede na ni maging beneficiary sa kadahilan na ini araw na ka ng status sa yung application. Okay po. Pero po sa ngunyan po, ang proseso may inaabot kitang prioritization baga kang pagtatao ng award sa daga. Enot po, kung may mga kaso na kamo, as in daog na kamo sa kaso, may order of demolition na hari sa court, may preferensya po na matawan tulos inot. Dahil po mismo sa panahon na iyan, kaya po niya ning matutugdukan. Tapi na gagabaw ng araw niya. Pero iyan nga po minsan sa mga parayanan niya po. Minsan nga po ang mga araw ka na problema, mga bagay. Minsan nga, may tools na tatawan attention dahil sa kakulungan po ng daga o lote na pwede ming paglipatan. Kaya ang pakiulay ko na lang sa inda, pag-abot man ang panahon na igwa na kitang sufficienting lote, kamo po giray ang talagang iinuton mi sa bagay na Sir, araw ka ini. Sa ngunyan, okay. So, muyang sabihong ka ini, dahil man all the time na may nag-a-apply, igwang available na daga. Yes. Para pagkaklaro may inaapod ba kita sa Urban Poor Program na land banking? So, tama ba sir ang pagkaintindi ta? Ako sir, pagka-clarify ko din inita, maski ako dahil kuman aram si datos tangunyan. Sa ngunyan, mayo kitang available na lote na pwedeng proseso para duman sa mga nag-apply. O kung igwaman, mga pira lang ang pwedeng i-accommodar o i-accommodate duman sa mga areang ito. Ngunyan po sa panahon ni Mayor Nelson, igwa kitang duwa nga bagong na-acquire na lote na pwedeng i-develop para sa socialized housing program kan City. Ang init po inaabot ng St. Isidore Village baga sa barangay San Isidro. St. Isidore Village. Tapos, ano yan si 1.5 hectares? Si 1.5 hectares okay. Ito. Ang panduay na pong sa Liberty 2 Village, itong inaabot ng La Presa. Famously known as La Presa. Itong phase 2 niya na nasa 8,701 square meters malang ito. Medyo salit-salit ito. Okay. Pero po, yan sa halimbawa 8,000, mga 8,000 square meters, di mga pira lang ang pwede magkanigo dyan. Kung mag-minimum ko na lang na 40 square meter, medyo po, o maximum na 40 square meter. Medyo po nga ni salit-salit iyan, tayo yan sa St. Isidore, sabihin ta, mga 200 lots man lang yan, at 50 square meters per lot. Ang sa La Presa, sa Liberty 2 Village, mga 118 yan, lots man lang yan.
So, kung lalaugan tayan, mga more or less, mga 300. 300 man sana yan. Persentos man sana yan. Ang hapat niyan, sir, pira ang nag-a-apply pa ngunyan ng urban program. Ay, actually po sa record me, dyan sa opisina, sinagsabit ng application, nasa 6,705 Ay, applicants yan. Harayuon pa. O, arayon po baga. Duman sa So, kung sabihin, mas dakul pang kay puan ming ma-produce na lote, ngunyan. Aram ko man po baga na, kita baga si Mayor baga, grabe ang pag-push na mag-acquire ng lote para sa urban poor. Mala nga nita, may nasa pipeline kitang lote ngunyan na babakalon para sa urban poor. Diyan po sa may parting pakon, minaabot po sa almost for 13.5 hectares yan. So, yan po, supusinting maray na daga para po sa urban poor. Siguro po makaka-generate kita yung almost mga 2,500 lots. So, dakulang bagay po yan para may naan po si current demand ko niyan para sa housing and mas maganda man si parte katong backlog ta sa housing. So, pero sir, arog ka ini, siyempre, ang naga kaya baga, bako man yung ang naga sadit-sadit na syudad, bako kitang arog, mas nakula pa nga sa to ang Legazpi, Yeah. dakulaon Land pa area, sa mga, in terms of land area. Ang sa indo bang opisina, or napag-ulayan na ba ini kang housing board na garo magkaigwanan kita ning inaapod na garo medium rise housing. Aram mo, pag medium rise housing kaya baga sir, sadit ang lote, pero dako lang pwedeng itugdok, dako lang pwedeng garo condo style na ta sa Manila nga baga igong inaapod na condominium. Igwa na bang garo direction ang sa indong opisina sa arog kay ining bagay? Igwa na po, actually po pinag-ulayan mi na yan na pero kanina sinasabi tang horizontal development. Ini baga mga settlement areas na ini. Magkakagawa naman po kita ng vertical development baga. Itong mga low-rise housing project ta. Ang sarap po sa mga na-identify na lugar, ini pong Kataig katubagang City Health 2 sa barangay Santa Cruz. Santa Cruz. Namalag po kita yan ng vertical development na para sa araw kaning proyekto. Kaya palang develop duman pati si kaya palang malaag duman pati ning ning satellite market. Okay. So, iyon man ang tanda ko na yan sir. Nagaro sinasabi ni Mayor Son garo kaipuhan duman ning market tamalaag ning medium rise housing. Tagaro ang ideya man kaya ba kay ni Mayor Son garo ko yan garo compact development. Development yaon si gabos na kaipuhan. Ta ang rason niya kayan kung ililipat mo ngayon dyan ang maistar, mayo man ngayon ang sasakdan, mayo man ngayon lugar ning pagkatrabahuan, maparahali man lang ngayon dyan. Yeah, tama yan. So iyo pala niyan. Tanda ko mananggad iyang lugar na yan. Sir, may hapot, halimbawa, may, actually si Sir Pipin, iyo ang acting kwenta ko niyan, ESO Chief, nag-ahapot siya, Sir, halimbawa, bayad na kami. Let's say, nakabayad lang kami. Basically, beneficiaryo na ako, nakabayad na kami. Paano daw ngayon ang pagproseso na makuamin naman ang titulo mi? May kaipuhan ba kaming gibuhon o ang upaw na ang HSDO na kaya nang magibo sa muya o kaipuhan kami ang malakaw kan mga pagpa-transfer? Po. Duwang bagay po kung ang sandong lugar na proyekto kan city under the socialized housing program napa-aproban mi na si subdivision na isabit mo na po yan sa ROD for desegregation of titles po. Ang gigibong lang po kan si beneficiary, madama sa opisina para po magkuha ka tong deed of sale. Saka ito po ba certification na fully paid na sila. Takay po ang po yan pagparestro. So, pag nakuha niyo na po yan, tatawin na po sa iya ang titulo. Then, tatabangan mo na lang po siya sa paglako sa mga kaipuan niya para ma-transfer sa iya ang titulo dyan sa ROD. Gusto sabihin, mataw kami sa yaning instructions kung paano yung gigibuhon. Pero hindi po sa programang ini, usually po, ang mga taxes na binabayaran sa ROD, sa BIR, first, sa City Treasurer's Office, saka sa ROD po, si registration fees, sila po na-assume. Dahil po, ang pagpabakal po kan city kan lote sa inda, mamputang add-on na so dagdag dyan para po duman sa mga bagay na dapat bayaran pa sa so, BIR. So, sir, kung ako mabayad kayan, let's say ako beneficiaryo, ako ang malakaw duman sa ROD and sa BIR. Yes. Pero, ang deed of sale, ang maproseso kayang kamo. Kami. Okay. Ang lalakawin din sa BIR sa ROD, si pagpa-transfer kan tito, halit sa city, pasirin sa inda.
Dahil iyan, itatao mo na sa inda na nakapangaran sa City Government of Naga. Dahil may titulo ng dati, Oo. kaya lang nakapangaran pa sa syudad. Oo. Mm. Okay. Ano yan, Janet, may nag-uugong sa luwas? Anyway, sir, ining sarong issue sa baka Fogging. nagpa-fogging araw nito kay mga tugang ko yan. Digi sa City Hall, nag-iingat-ingat naman sa COVID kaya pero may papaging. Apwera kang paging sa COVID, may paging pa sa antay-anay saka duman sa mga peste. Yan. Sir, siguro bago duman sa ibang ko yan, may didikita sa mga nagme-message sa sa Facebook, Hali Kinans Alemans, nagkuapo kami form. Pag abot po sa civil registrar, ang sabi po duman dapat da kasal. Kasal lang po da ang pwede magkuaning form sa inda. Diba? Ang sinasabi ko po sa inda, pag araw ka na ng simbag no, sabi mo na, kung pwede magbalik duman, ilag na lang duman na mayo sindang record na Kasal sinda. Kasal sinda. Okay. May problema sa mo. So, Pag kung mayong record po, kung nag-iiba naman sinda, ito na mabalik na duman sa affidavit of cohabitation na yung papasubmit mo. Katagod ka na application ninda. so halimbawa ay magtao duman, magsabit na ka mo ng cohabitation. Okay. Basta po may note lang duman, mayong record sinda, nandiyan, nakinisal sinda dito Yo. sa. Selling ko talaga sir kay puhan ta talagang i-list down si klarong requirements tangarik pong magiyahan din talaga sa mga nag-a-apply. Ano pa ini? Sa info pwede sa info pwede magkuan ng form. Yung mananggat sabi mo gasar may form. Ano ini pwedeng i-download or kay puhan ko talaga magdyan sa inyong opisina? Siguro po, puun ko niyan sa next week siguro, pwede na silang mag-download ka ni. Siguro Yung may pandemya. Ayun, may pandemya po. Tayo usually po talaga na sa opisina. Mm-mm. Kaya po pinapadyan sa opisina para po may mismo si aplikante kung talagang may sort of interview pa makaya ginigibo kami. Iyo, tama. Pero yan, may pandemya, pero siguro pwede i-download nini. Tapos pagsabit na lang, saka na lang ma-interview kami. Sige. Di ang gigibuhon mi man lugod sir sa sabuyang opisina, sigabus na form hagadon mi din. Duman sa listahan ka mga requirements, may attachment na duman kung pwede mong i-download tangarig Sige tabi. anytime pwede nindang i-download. Sir, alimbawa, may parehong hapot. Ay ano man inita sa kuyang ama nagahapot. Si Papa. Ang sunod si Sir Pipin, may message kira si Sir Pipin. Irutan ko lang din kay Sir Pipin. Sir, dyan da sa may Tapas Compound. Garo Tapas Compound. Garo haloy na sa problema kang lote. Kumusta na daha ang update? Ay po. Actually ka talaga, medyo may kadipisilan kayo sa pagkukontak naman sa Kagsadiri, nasa Amerika. O ang pamangkin niya na tinawan niyang special power of attorney, si na taga Cavite, ito talaga ang contact person na permi kong from time to time nakakaulay ko sa bagay na ini. Although si Oriming Ulay, ang sabi niya sa kuya, na ni Atty. Sarmiento, ni Jane Sarmiento. Ang sabi niya sa kuya, itong problema dyan sa Tapas, si negosyo sa pagbarakalan, sabi kan tiyo niya ni Mr. Latore, diretso pa ito na ipapadagos between the city government and the Latore family. Yan po bagang sinasabing Tapas compound o yan Latore compound ganyan. Ang titulo po, sangon yan, base sa titulo, nakapangaran po sa mga Latore. Di paano yan, sir? Di ang mga Latore pa nagbabayad kang tax declaration kaya? Actually, updated ang real tax payment kaya. Di paano yan? Sir, siguro, out of curiosity, di ko man kaya aram ang detalye kan, ako, limited man lang pagkaaram ko sa itong pagpuproseso sa daga. So, ano ang dapat nang gibuhon kayan sa Tapas Compound para mahidali na? Sabi nga kayan, kung kayo po maitransfer na. Ay po. At sa ngunyan po kaya, saro sa mga kondisyon na inagad ko sa pamilya Latore, para mapamadalian ko yan ang proseso dyan. Kung pwede niya ako, ipasubdivide mi na ang daga. City na mo una ang malakaw kang pagpasubdivide. Mapasubdivide mi ang daga, as in mahiling mi naman, kung ano si mga area ka mga nauukupan ng kada saro. Tanya ko iyan, pag napasubdivide mi na, mapatituluan mi na, pwede niya ako nindang maging collateral sa pag-utang
para sa housing loan. Mhm. Actually, si Primero Urulay Micaya, nagtugot naman ang pamilya Latorre through Attorney Jane Sarmiento. So, kaya po siguro na i-follow up ko ini sa INDA na masinda din sa Naga para mag-urulay kami sa bagay na ini. Tapos si Mr. Latorre nasa Amerika, siya nasa Cavite. Kaya, nagkataon may pandemic, kaya garo din sila nakakababa digdi. Sige po. So hopefully po masimbagan. Garo ang sinasabi sir ka mga taga-Tapa, sabi ni Sir Pipin, haluyo ng maray so garo pig aantabayan kan mga taga diyan na garo gusto naman Ay po. makaagwanta. Pero po ang kasiguruhan diyan sa Tapas, mismo si Attorney Infacaya nagsabi na padagos ang programang iyan kang syudad para sa INDA sa pagkikipagtabangan ng pamilya Latorre. Although dahil lang talaga po nagkatarapusan dahil siguro sa parte... Pero sir, para lang siguro assurance sa mga sir. pamilyang yaon dyan. Dahil man nangangahulugan na yaon ngunyan sa pangaran kang pamilya Latorre Sudaga. Kumbaga, aram mo ang paghandal siguro kang ibang mga naintindihan ta sa ang paghandal kan mga yaraon sa urban puro sites. Siguro si paghandal dahil nga ni mahi pa sa indaan titulo, baka nga pahaliun nga kami. Or lakaon nga kang pamilya, pahaliun tangon niya mga sa CBD may ribok ang daga maribok ang urulay daga So tama ba sir ang understanding na may assurance ang pamilya Latorre na pinaabot sa syudad na mayo man ning arog kaya na kumbaga maabot ang panahon na i-claim ni ang daga sa Indo or Basta po pabawion ni. si Uri pong text ako ni Attorney Sarmiento, ang assurance niya, diretso po ang programa ng city sa pagbakal kadagang iyan. As in po iyan, naisabi ko naman po yung kay Mayor, na ako sinabi sa ko ni Attorney Sarmiento. Diretso lang po. Sir, pag sinabing proseso kang pagbakal kang daga, garo ang maluwas, garo sulad mo na ang mapasuli, garo arog gayan, ang maabuno, paano magiging... Actually po, si inagad ko nga ning sa iya, kan nag-urulay kami, na kung pwede niya ko nga mapa-approve ang subdivision plan, mapatitulan si mga luto-luto dyan, para po maging collateral to kang mga occupants sa pag-utang nila. Para mabakal si daga. Nagtugot naman po sindihan, pa lang po si dokumento nagsabi na yun Sir, talaga. kaklaruhon ko may duwa kay kitang klaseng. Siguro mga tunga sa kaaraman kang gabos ini po si mga tanda ko lang ini kang ako konsyal pa man Garo may duwa kitang klaseng urban puro site. Garo on-site saka off-site. Pag sinabing on-site, Arugan Tapas. dati nang kumbaga tama ba sir ang term garo informal settlers kamo diyan. Ang abot kay bakay kadto dati mga abot mo kayan sir? Dito na ito ginagamit. Dito na ito ginagamit mo niyan basta informal settler ka, kaya lang nagka-problema na si Kuyan, tatabangan ka mukhang syudad na ma-procure ang daga. So, yan. Pag sinabi man off-site, kita ang nagbakal mismo, kita ang mapalaog. Pag off-site, sir, dahil nga yung problema, areglado ang papel. Itong on-site ang, siyempre, matabang kita sa pag-areglar kang titulo, kang lote, pagpa-subdivide. And maano talaga mga tugang, personalmente, aram ta ang masakit magpa-subdivide. No. Actually, bago bang gayo yan sa parting iyan, kundi minsan kaya masakit ang negosasyon. Okay. Iyo baga. Kung alimbawa ang sarong landowner, Siyempre may presyo. abo kang presyo na pig-offerta, o abo ipabakal yan, talagang madidipisilan kita. Ang last resort na kayan, kung abo ipabakal, expropriation. Pero kung nag-uurulay man, medyo po talaga haloy ang proseso. Lalo na ang kaulay tadigdi, medyo bakong taga Bicol, bakong taga Naga, kundi nasa Amerika. Nabiyahe pa man. Oo. Okay. Kaya po. Pero si assurance po ninda, diretso man po guys. Sige. Sir, siguro po mga tugang, mga last 10 minutes kita. Loma Jean, hapot ni Loma Jean. Tanong lang po, okay lang po ba na nag-fill up ng form pero head family namin si Agum kasi siya ang may trabaho? Pamilya po yan. Pamilya na. Kung tama, Ma'am Loma Jean, kung tama ang ko yan Pero kasal da sinda sir. Gusto sabihin, ang nag-fill up kang form si Agum niya, tayo ang may trabaho, iyo ang head of the family, pero kasal sinda. Mamang problema, sarong pamilya sinda. Head of the family, usually ba kaya ang head of the family si... May trabaho. Si lalaki. Lalaki. Usually, may trabaho, halimbawa pa man, ang nilalag talaga nila, ang head of the family, si lalaki talaga. Oo. Ma'am, basta ang aram ko talaga, ma'am, pagkasal po ka mo, actually, may man problema kung isa ang head of the family dyan Kung isa ang provider man Oo. Lalo na kung kasal ka mo, may man issue sa head of the family pagkasal Basta po, pareho ka mo couple,
tangon yan baga gender fair naman kita kunyan. Dako naman lang lalaki gabos ang head of the family. Tang solo parent nga ning ina, yung head of the family, di ba? Ang importante diyan, ma'am, kung kasal ka mo, pareho ka mong naka-pirma duman sa application form. Regardless kung isay ang pigbibisto nindong head of the family sa indong duwa. Paano po kung sa mag-agom saro lang ang botante sa Naga City? Pwede pong mag-apply. Ayan sir, sa iling ko, valid question yan. Ang saro botante sa Kanaaman, ang saro botante sa Naga, sa kata requirement ang dapat registered sa Naga. Po. Actually po, pigi-encourage mi talaga ng mag-agom butante sa Naga. Halimbawa, saro ang lang butante sa Naga, pwede pong pa-apply yun yan. Provided that, kung halimbawa magiging beneficiary, dapat po, bago maging beneficiary kamo, kang programa kang syudad, dapat po kamundua talaga, butante na sa Naga. Sige sir. Para klaro, kung tama sir pagkaintindi ta ha, para po clear sa paggiya, kung saro pa lang ang botante ngunyan, ta syempre ngunyan, punduman talaga ang registration. So kung saro pa lang, pwede mag-apply. Pwede. Pero kung sakaling kamo magiginang aawardan, awardee, dapat, pareho na kamo dapat, Butante sa Naga. botante sa Naga. Okay. So, klaro po yan. Sabi po ni Rose Ann Avila Ramirez, Sir Allen, sa po lugar yang land kang urban? Ay, dakulon po yan. 68 na lugar yan, ma'am. Halos po gabos na barangay, may proyekto kami, except kang barangay Dinaga and San Francisco. Himayo man talaga kita dyan. Oy, mamaya kami yan. Apwera na lang po kung papatugdukan ta na ang tahaw kang Naga River. Yan po doong barangays na yan, mayo kita dyan ng Urban Pool Project. Sige. Basta ma'am, ang naunang bitan ma'am, kung tama ma'am Rose, ang sabi ni sir, may bago kitang pigi-develop, itong Saint Isidore. Sa San Isidro. San Isidro po yan, 1.5 hectares, mga 200 po ang yaon duman. San Isidro, Naga City. Kailan po, papakarin mo ito kang syudad, titinampuhan. Actually, may POW na sa pagpatinampo may POW na sa Patinampo sa Laogan. Taang gusto po kasi tuyang alkaldeng ngunyan mga tugang, dai magpalaog sa sarong urban poor site na dai pre-develop ang area. Dapat may koneksyon na ng tubig, may koneksyon, ready na ang kuryente. Ang realidad mga tugang, in the previous engagements, para sabi niya ni Mayor Son, habo ko na ngayon na kung saan ngayon may nakatugdok ng harong, saka kita ngayon mapupurisaw na mayo ning tubig, mayo ning tinampo, mayo ngayon ning kuryente, mayo ngayon koneksyon. Kaya ngunyan ngayon, ang gigibuhon ta ngayon, garo, sabi ko nga ni Mayor, ano yung ako ni Mayor? Garo nakita ka ni developer. Kung kaipuhan ngayang arog ngayon kayo, takitaman lang ngayon ang napupurisaw. Kang ma-request ngayon si pinalipat which is siling ta ngayon, tama man ngayang magreklamo. Pinalipat ta ngayon duman, mayo man ngayon sang ma-apply ngayon sa Kasoreko. Ang request ng Kasoreko, man ngayon puste. Sa inyo kami makabit. Sa inyo kami makoneksyon. Ang MNWD, iuman. So, ngunyan po, sa paagi po kang HSDO sa opisina ni Engineer Rolly, iyan ang direction mga tugang. May pre-development na muna kan mga areas nalilipatan kani mga baagong site. At least minimum development. Minimum development, oo. Pag sinabi pong minimum development mga tugang, at least po may tinampo na kamong agihan. Igwana pong at least may tubo nang nakaantabay, nakaabang. Igwana po ning poste ning kuryenteng nakaabang. Bako po tong madurumang kita gabos, mapatugdok kang harong, ang agihan mo, basog manggiraray. So, iyan po ang inapod na minimum development. Pati Maropino, paano po kung Mayo na po si Agum, tayao na sa Quezon Province? Dahil po nag-uuli, in other words, sir, nagkaigwan ni, dahil man garmi ma'am bilang bahay, paano yan, yung mananggad sir, paano yan, mga arog na cases, baka may kasal, pwedeng kasal. Dahil ko lang ma'am, aramam kung pwede ining ilaog ka mo, sorry ma'am, dahil ko familiar ka tong solo parent. Pwede ba siya makonsider na garo solo parent? Si Agum niya, garo, Mayo na, naglipat ng bilang bahay. Nasa Quezon na pati. Garo ina-accept din yan sa organisasyon din na arog kaya. Pag-arog po kaya na kaso. Okay. Ang sabi po, ma'am, mag-fill up lang, inaako man yan sa mga arog kaya na cases. Yung last ma'am, Kiloma Jean, yung form na kinuha namin last 2021, okay pa ba yun? Ipasa kasama ang requirements? Si application po, naman po ito nag-expire po. Basta ma'am, ang sinasabi ma'am ni Engineer Rolly, kung tanda ako tama ko sir, correct mo na lang mo sir kung sala ako.
Basta ma'am, ang barangay clearance dapat 1 year ang validity. The rest po, pwede mong isumitir ko yan. Basta po itong barangay clearance obligado, 1 year ito. Within 1 year period po dapat kung mag-lapse ito magkuha ka giraray baning bagong barangay clearance. Ayan. Jun, pa-check daw Jun duman sa ang Nagangunyan News FB page. Baka may mga hapot duman. Nag-check lang kaya ako, digdi lang sa Naga City Government. Baka may mga hapot na kaipuhan. Ay sir, hapot ka sa kuyang ama, baka maanggutan ako. Sir, kumusta da sa Greenland? Ano da itong update na ngunyan sa Greenland, Concepcion Pequeña? Si sa Greenland po baga rin, napasurvey na to, na-determine na si actual occupied area ang kada saro. So napasurvey na-determine na si actual occupied area. Ngayon po, ang piglala kami ngunyan, kung paano po masegregate itong parte kang mga na-occupy kasi mga occupants ko niyan, duman po sa kabuuan kasi considered as cemetery po baga. Itong sa Balyo. Oo. Ito po bang natutugdukan kang ibang mga occupants na, itong mga settlers diyan. Parte to kasi Donate ang sementeryo sa tuya. Okay. Nagkataon na may nag-i-restart na diyan. Ngunyan po, si nag-i-restart diyan, na-occupy si parte kan si Na dapat kuntaan na itong kung tama sa rata para rehas kita po ning pagkaintindi. Igwang mga iyang daga na nasakop, sementeryo talaga. Pati itong Kaya barangay lang, naharunga na. Di gusto sabihon, kunta na, kung maido maning harong, sementeryo dapat ito. Dapat. So, ang problema ngunyan sir ang problema ngunyan sir hapod mo nga ni kayan, ano nga ni, ining sa inyong opisina, kung paano ining lote na dapat sementeryo yung pigtutukanan ng harong, paano magiging magiging residential. Tayo baga residential. Institutional baga ang kuya niya. Institutional. Pag sinabi sa institutional, ang classification, so arugan simbahan, eskwelahan, sementeryo. Iyan sir, alimawa sir, para din clear. So ang sinasabi ta lang sir, itong paduman baga sa may tramo yan tramo nga po din na kayan eh. Iyan ang may problema, pero itong puon sa may barangay hall pala ugduman sa release, party pa kaya to? sementeryo din yan. Party alam mo itong smart ata itong tower duman. Sa smart. Puon duman, hanggang duman sa may parting aranin sa may sa old house tindo, party pa to. Gusto sabihin, pati si Harong, may dapat sementeryo. Party to kang sigan. Sala palan ang natugdukan tapang Harong pa. Ano? Party to. Pero, ngayon baga, naman ni mga kundi, sa balyong kan tinampo man si mga lungon, pansyon baga, sa balyong magan tinampo. Iyo. So, iyan sir, ang bigala ka ngunyan, si pag-reclassify ba ang term kaya? Pag segregate kan si residential area na duman sa kabilugan kang si sementeryo na institutional. So, pero iyan sir, kumusta na ngunyan ang update kayan? Na, ano na ang mga next steps sa duman? Kaepuan, yun siguro, argan si step yan. Kaepuan, na sinag-donate kan daga, okay sa iya na itong portion na ito, gibutan ng residential. Tamay ko yan naman. Pero sir, yaon pa si mga... Hinahanap ko po si dokumento nga ni kayan, cemetery, kung nasa para duman ako magpuon. Kaya yung paghahanap ko ngunyan, so dapat, makuha ko ito. Okay. Mahiling ko mananggad, tama mo mananggad baga ining cemetery yung ini, na yun ang kamugtakan talaga. Bako man. Baka baga untitled property man, to nakatay sa naka-cemeteryo, gusto nyo makuha. Kung ito nag-a-appear kayo duman sa kadastro, parte ito. Pero gusto ko mismo makuha si pag parte kang kadastro, gustong sabihon, maski sa digi sa assessor, iyo to nagluluwas. Iyo siya nag-a-appear. Pero gusto ko mismo maraman, arin talaga duman, si pig-donate na property lang, tabaka baga. Surukula na, biglang duminakula si daga niya. Kang nahiling na, sala palan ngaya, so itong ano yan, mga garo mga points, so baka maranggad, kay puan po talaga mahiling. So yan sir ang update kaya. Yung pighahanap ko, si document kaya yan, tangan ni ma-layout ko giraray, ang tamang kamugtangan, base duman sa deed of donation. Pero alam ba nga sir, mayo tanang mahanap, ano ang remedyo kaya? Siguro po, nasa record tamambaga na nakalagyan sa assessor, public cemetery. Siguro po, kaulayan ang sanggunian na kung pwede. Pero kayo, masakit kayo po, balikan ko giraray, dapat mahanap.
Correct, Dapat correct. marap. Kung ano mo si mga kondisyon na yaon duman. May Correct. ka. Ano, Ikaw baga. tama. Tabaka kita man ang sahutan ning non-compliance Non-compliance kasi donation. to the donation. Siguro po ang mangyayari, kung dito tumahanap, siguro pag-ulay ni Attorney Corbina, madyan ako sa iya, para maasigurar ang diretso man din duman sa lugar. Correct, sir. Sir, digdi kita sa anag ng news ano niyo, FB. Diyan pa saro-saro do tabi diyan may mga hapot diyan may nahiling ako diyan. Diyan pala diyan ang kadaklan na hapot eh. Diyan ito mo nang inot, itong comment ini. Ang iba po baga kaya diyan sa Urbanpur, pinapabarakal po baga ang rights kandaga. Kaya kung mapapansin, darakulaon ng harong, paano po yan may iwasan? Iyan pong bagay na yan, dahil ko man sa data man yan, Sa bagay sabi na- uncontrollable. Oo, uncontrollable yan. Kasi Aldo nga, nagbabasa ko ng news, dumaan sa parting ito, parting Mindanao na 476 housing units na napig-deliver sa kang gobyerno, pinaparakal sa mga dating beneficiaryo. Hindi po sa ito, nakakontrol ng taman yan. Dahil ano po. At na inot, almost every month may pinapalako kong tao, pinapaling ko ang lugar para po mag-verify kasi mga bagong instructor dyan, tinutugdog na pagiling mi, bako si dating beneficiaryo. Sir, ang hapot, halimbawa lang may beneficiaryo, pinabakal niya itong, the term is rights eh. Oo. Yung man talaga yan ang pwede mong, yan ang ginagamit mo niyan eh. Pag ginibabayan ka sa beneficiaryo, may penalty ba siya? Ayun po. May penalty po yan. Balikan ko lang po, no. Pag saro kang awardee, kandaga, awardee ka pala, mayo ka mo dyan na right, o rights na sinasabi. Okay. Privilege lang yan na tinauuna sa emo, dahil po, sarong aplikante para sa urban program kan city. Ang rights baga, magiging absolute owner ka kayan, o transfer sa imo Babayadan absolute mo. right. Pag nabayad ka na, i-transfer na sa imo ang absolute right kang property. Kaya dyan, pumao ka man dyan right, nagbakal, alimbawa, sarong tao, nagbakal ng sinasabing rights, mayo po yan, mayo ang bearing po sa muya. Illegal po yan. Sir, As in, hindi para lang siguro tutugutan. kaaraman kang gabos. Halimbawa, nagbakal, pwede ba yung bawiin kang gobyerno? Yes. Pwede. Pwede. Basta may nakuha na kami sufficienting dokumento na illegal na naging transaksyon nindo, pwede. Ta kami po baga, ka nakaaging 2 taon, tinaon minsan sa sinagbakal ng mga sinasabing rights sa mga proyekto tangyan. Nagpalos po ba ito? Amnesty. Bako, itong legalization ordinance. Okay. Oh, na kung saan tinatawan ng panahon si mga nakabakal ng daga sa mga proyekto kang urban pool para mag-apply na may transfer sa ownership kang daga. O siya naka-apply po duman, pigpaproseso yung yan. Pigpa-validate mo si mga pigsabit ng dokumentos. Kung dahil ka po nakalawag duman, siguro po, pagkatapos ka ng kasaributan sa pandemic po, ahabuton po ka muning notisya para po na ibalik voluntarily sa muya ang andagang natutugdukan mo. Dahil bako ka dyan dapat na naka-star. Sir, hapot ni si Kagawad Melcha na baga niyo. Melcha Karandang Diaz. Hello po, ano pong update sa Mabolo Homeowners Association? Dahil kuman-aram ko ano sa... Sir, may kuya ka dyan, sir? Mabolo Homeowners Association. Ito pong dagaan ni si Kong Jo. Ay, bako. Ki Henry Lee. Henry Lee. Wad, paki-clarify na lang, Wad, kung ki Henry Lee daayan ta. Pero dyan, sir, ang kwenta, ang dinidevelop or on-site or off-site kuya sa Ang Mabolo? proyekto po dyan, duwa. Ining saro, ito bagang off-site ta, ito bagang Mabulo Village ta. Doon sa Puro. Pagdaykon. Sa Pagdaykon. Okay. Baka yun po na si Henry Lee property, ini bagang sa may kantulang kang pasiring Pagdaykon. Okay. O, yun po siguro sinasabi ni. Si development po dyan, po baga, piglalakot ko tayo na may lawag sa programa kang Social Housing Finance Corporation. Yung SHOPC. Itong bagang CMP. Ang nagyari lang po baga duman kaya, dahil nagka-uro yun sa presyo. Ta si appraisal dyan, o seasonal validation niya kandaga, na yung man ang gusto maging presyo kang kagsadiri kandaga, medyo po halang ka duman sa pinag-appraise na cost kang si Social Housing Finance Corporation. Pag-arap po kayo kayan, takulaon magiging equity kang tao na dapat pantipunon. Kaya ang pakiulay magkuta sa Social Housing Finance Corporation kato, kung pwede, ang presyo niya, magharani magkuta duman sa sunod valuation o si offered price kan si may sadiri. Kaya duman po ang day pa na, hanggang naman nagkagawa ng status ko si. Okay. Sir, Anmac. Tama, Anmac. Tabi, gani ang po, ang pangaran. Dahil ko sa aram ko sa inini, pero sana matinampo naman digdi sa mo, dekada na puro laboy pa din, likod kang BMC. Narurugado pa
kan mga auto, kan mga taga BMC, nag-aalon-alon ang tinampo. Sa inyo sa lugar na sa likod kang BMC? Iyo po. Diyan sa likod ka, sa may fire station Tabaga. Yun na ning bakob niyang inaapod? Oo. O iba pa yan? Iyo po na yan. Yun na yan. Siguro po, bako po iyan ko yan. Bako po iyan pagsasadiri kang syudad. Ang pagkarang ko lang po kita, kung ang lugar na iyan, pig-donate na po sa city. Ang example ta kayo, sir, itong sa Liberty. Sa Liberty, donate na sa to, nakapati na po. Iyo, marikason lang pati ito. Pakadun Basta na, po tinampo tulos. Basta po sa tuyan na po ang ownership kan lugar, pilitan na pong laugon ng proyekto. Diyan po kaya bako. Sige. Johnny, ini talaga Johnny, kuya na lang, mga pirang hapot na lang. Kung paano ma'am mag-apply, makakuha, pwede mo na lang ma'am, i-replay mo na lang, tigtukar mi na yung ma'am iniyo. Same man ma'am ki M. Jane Perez, pwede po maaraman kung ano ang requirements, qualification para maka-avail. Paki-replay na lang ma'am, pigsaro-saro mi po duman. Pero ma'am, ang samuyang gigibuhon, ini ma'am mga requirements na ini, gigibuhan mi din ng garo infographic. Tangarig pong gabus kita, may checklist kung nasunod ta ba o dae si requirements para kung may available na ang syudad na urban poor site, so pwede kitang makonsiderar. Igwa pa tabi Johnny na may bago na naman. Okay. Ano ini? Kitak no paano ini? Anong para kani? Siguro cut Hoven. Siguro Hoven ini. Binabarbariktad kaya eh. Nakabakal. O baka ma'am nabakal mo, baka urban poor housing program, binakal mo, siguro ito ning rights man. Ang apat ko sir, itong legalization, ongoing pa. Dahil na po. Tapos na. Sinunod pong legalization takayan, ordinance na pinaluwas, 1995. Sinundan po yan 2018. So dahil po ako nag-aasa na within the next few years, maluwas, magkakagawa naman araw kayan po. May periodical kaya yan eh. Kaya po talagang sinagbakal yung rights, pasensya na po kamo, di ko makakapal ng legalization sa bagay na yan. Siguro kung legalization ma'am, pero halimbawa lang sir, di ko sir aram ang proseso. Pag may mga arog ba kaning sitwasyon, siguro nabakal niya si rights. Pero aram niya man sa sadirim niya na entitled siya duman sa programa. Kumbaga, nagkataon lang kang panahon na ito, igwa siyang kwarta siguro na natipon-tipon, nabakal niya itong sarong lote. Ano ang pwede niyang gibuhon? Pwede ba siya magdulok diyan sa Indo or mahalat giraray siya katong legalization Actually, ordinance? may magayang provision na sabi mo na qualified ka man, halimbawa, urban poor ka pa. Man provision nagsabi na miling qualified ka, pwede ka na magbakal ng right. Duman sa loob ka. Sumaya kitang babasihan. Iyo ta pwedeng maging maabuso yan. Maabuso yan, correct. Opo. Sige. So halos Mary Jane Layosa Buenape, paano po palan kung iguana sa DECA pero pina-assume na sa iba si Harong, pwede ba maka-apply? Basta po ang requirement po. Kaya lang nakapangaran sa pag iya mayong yan. pangaran ka, nakareson na pangaran mo, pwede ka mag-apply. Pero pag igwa, dahil ka pwede mag-apply. Yan lang. Nakapangaran to sa imo. Kaya ay Carlin, hindi ka pwede mag-apply. Dai na ako pwede mag-apply. Yan. Sige. G. Abaro, ako po hapot ko kay engineer, paano po si application ko since 2007 pa? And nakapirang beses na ko nagbalik-balik dyan sa opisina kang urban poor. For follow-up, pero ang simbag sa ko, mayo padaa, noarin po ako makaka-avail na daig ko aram kung hanggang pirang taon po ang paghalat para matawan ng tugdukan. Yan. Ano daw po ang assurance? Ito? Ang pangalan, Johnny, anong pangalan tabi, Johnny? Abaro? Ma'am. G. Abaro. Ma'am G, maray na aga sa imo. Ay po. Kan nakaagi po mga bulan last year, sigabos po nag-apply po kan year 2000 o earlier pa dyan. Pigsaro-saro na po itong ihilingon si mga documents. Po. Ang pagkarang ko lang po kaya, pasensya na po, tagaro hanggang year 2005 lang sinavalidate na documents. Sa tanang kaigwa po ni bang pandemic na. Kung sabi ko kanin, pag validate kasi mga application, inihiling po duman, pinapaa po din sa City Hall.
ni Councilor Miles, tapos gihiling naman. Sisip pa itong mga nag-apply na medyo narayahon pa. Para po at least makwenta na, masirniti na si mga pwedeng tawanan ng duga sa ngunyan. Dahil lang po naabot siguro sa pagbarin sa taon na iyan na pag-apply mo, pero po ipapadagos mo girara iyan, para po mag-qualify ka na po, duman sa mabukos ng bagong site ta, iraralaog mo na po yan. Mabasi talaga kita duman sa panahon na pag-apply nila. Sir, last na talaga ni. Nasa ina po ang bagong opisina, nasa ina po ang opisina kang Upaw. Nagduman po ako sa may City Hall, na po baga duman, nasa ina sinda. Ayo po. Naglipat na po kami ning lugar. Diyan na po sa atubangan kaning PSO Training Hall. Yan bago po dyan na building na 1 story lang. Diyan po kami naglipat. And duman po sa dati ming lugar, bago man po kami naglipat, nagpo ako duman ng note na naglipat na kami. Natanggal garo, sir. Igawa ko na hiling po duman na note sa ropa, nga pa doon sa may bintana. Sa dahil nakakaram po, na po kami sa dating lugar dating opisina na nagbalyo na po kami. Para siguro sir, ang pinakamadali po na patalandaan, aram po nandun yung post office kang syudad. Sa likod. Ang post office po kayang, kataid lang kayan, ang bagong opisina po kan, yan. Nasa City Hall compound bang yan? Pero City Hall compound ba yan mga tugang, kataid lang yan kang, post office. Yan, post office. Saka mga tugang, pag nagsirip ka mo dyan, may pagkadaradakulang signage na HSDO. Kataid lang kaning PICE office man. Katubangan mismo kang Robertson Hotel. Yan, kautubangan mismo kang Robertson Hotel. Hotel. Yan, digi sa may J. Miranda Avenue. Yan, siguro mga tugang na natukar talaga boss. Pero lang siguro sir, kung igwa ka pang mga muyang tukar, ihira sa mga paraan tabay. Igwa ba sir, siguro igwa mga bagong ngunyan sa Urbanpur. Let's say baka igwa pang mga amnesty, igwa bang ngunyan na panahon na iniyo? Actually po ito pag taon iahaliw mi si pinatoming amnesty sa bagay na yan. So may interest and penalty? May siyang penalty, pero po may interest siya. May interest siya. Mas nakulang po kaya interest dahil compounded siya. Ayun pala, oo. Pero sir, normally, mga piraman ang may penalty, mga piraman yan, mga pirang porsyento man yan. 1% yan per month of delay kasi kang amortization mo. Compounded yan. Mas madakul yan. Pero pag updated ka man po, kang pagbayad mo, may rebate ka man na nakukuha sa mo. May rebate, may rebate. Ay po. Yan. So, bueno mga tugang, halos na natukar na nagabo sa Urbanpur. Mga arin po, imbitarang taga-ray si Engineer Rolly, baka may mga specific questions ka mo, basta po ang mahalaga, naaraman ta ang proseso kang pag-apply. Maski ako, sabi ko nga kay Engineer, maski ako dahil ko din aram, ang ining proseso, mga requisitos na kaipuhan. So, maray na po nagkaigo kita ng kalinawan, sa tuwi po mga paraan tabay regarding digi sa programa kang Urbanpur. Pero mga tugang, assurance naman po sa Indo, igigibo mi ng infographic, tangarig pong, garo may checklist ka mo, kung nagibo ko na ba igwa na ba ko na-submit ko na ba gani. Tangarig pong, kamo po mismo, aram nindo, kung nakakumpli ka mo duman para mag-qualify, or mag-pre-qualify, baka pala mag-qualify, mag-pre-qualify para sa programa kang Urbanpur program o kaantabay sa kauswagang program kang syudad. Mga tugang, yan po sa tuyang pakikipag-ulay kay Engineer Rolly Campillo. Sir Rolly, thank you very much. Na maski inipati nagbuhat lang ini mga tugang si Sir Rolly after 2 days of flu. Kaya lang po bago man sa pinalaog digi sa opisina, pig antigen ni man panigurado man kami. Negative man kita mga tugang. Hirak ning mahal na Diyos sa test sa COVID test yan. Kaya mga tugang sa ngaran kasatuya pong Alkalde Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nene De Asis, asin po kan sangguni ang panglungsod kang Naga. Sa ngaran ni Attorney Mal Sakid Arroyo na pamayo po kan Urbanpur Housing Committee kan konseyo kang sulat asin Housing Board siya ang Vice Chair kan sa tuya pong Housing Board. Sa ngaran po ka mga department heads sa City Hall, mabalos po sa ito mag-antabay.
kaibahanan sa kuya pong mga pag-iriba di Proyekto Kansyudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas. Asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10 nin aga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.